Hello, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyɛk. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ breaking news and talk kɛ kui̱ application kä mɛn cual kɛ i̱ TikTok. TikTok ca lat ɣöö ba jɛ gɛk kɛ cäŋ kä 14 kä pay kɛ ruɔ̱n 2025 ala run. Run ɛ jɛn di TikTok di jɛ gɛk kɛ jɛ. Canɛ mi lɛ rɔɔdɛ canɛ jɛ liŋ, ŋu mi gak kɛ TikTok kɛ jɛ. Kä TikTok jɛ kɛ yio̱w thi̱n, nɛy tin kɔn tin te kä jɛn application ɛmɔ kiɛ kap. Banɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɔ banɛ jɛ liŋ, ŋu mi ca lo̱k. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɛn ɣöö ci TikTok cɛ dee lät. Tëëk mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ji̱ Mɛrkɛ mɛ ɛn ɣöö TikTok ba jɛ gɛk. Kä duɔ̱ɔ̱p ba gɛk, duɔ̱ɔ̱p dan ca guic kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan yɛrɛ rɛy kumɛ kä ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Ca lat nɛnɛ TikTok ko duŋ China a wa kɛn lät kɛn ko bi kɛn data ni bi kɛn kɛ collect kiɛ bi kɛn read kiɛ ŋuani ruacni nyiŋ America bi kɛn ka naŋ wecdiɛn. Ɛnɔ ci kɛn lat ɣöö kɛ kui̱ security kä go̱o̱nɛ ɣöö ba TikTok ba jɛ gɛk. Ɛn ram dan ɛn la TikTok owner kiɛ gua̱n TikTok kä ca jɛ jiök ɛn ɛ ji̱n TikTok kɔk ni jɛ. Ko̱ŋni ram kɛl mi la raan America a kɔakɛ bi ko̱ŋ nɛy, mi ji̱n ci thilɛ data ni ti naŋ yɛn kɛ la, ti la data ni nyiŋ America. Data ni kɛ ruacni tin ka̱n kɛ ti la wecdun la jɛ wi̱i̱ a yar kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ ɛ wa kɛn ji̱ ɛ kɛ jɛn ɛn TikTok ɛ duŋ Chinese ni nɔmɔ, ci kum America jɛ guic ɛn ɣöö ɛ mi jiäk. Ci party ni da̱ŋ rɛw tin kɔn tin te kä raar ala party ni nyiŋ America, ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ, kɛn ni nɛmɛ cɛ gɔaa. Kɛn ni ɛn TikTok ba jɛ yi̱k gɛk ɛ lo̱c ci kum America kɛ lo̱c cɛ ruac cɛ lat ɛn ɣöö ba jɛ yi̱k gɛk in TikTok jɛn ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛn tämɛ. Ci kɛn ŋuɔk piny ba gɛk kɛ cäŋ kä 14 kä pay kɛ ruɔ̱n 2025. Kɛ ɣöö cɛ kɛn ɛ jɛ kɔak, kɛn ɛ jɛ kök ram mi te kä Mɛrkɛ mɛ, kɛ kui̱ security kä mɛn dan ɛn guic ji̱ Mɛrkɛ mɛn ɣöö ko la̱t kɛ kui̱ America. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ kä TikTok. Ala ruany diaal kɔn lar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wa naŋ Chinese nikɛ. Kɛ ɣöö TikTok ɛ duŋ Chinese ni. Mɛn tuɔɔk ɛ tɛm mɛn ca kulɛ lat ɛ Trump, dɔ̱ŋ nɛy ti kɔn tin dɔ̱ŋ yuɔth kɛ TikTok. Mu ɛ kɛn ɛ ka̱n ɛ gɛk, dee ra ɣöö ci Trump cɛ ruac ɛmɛ cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Trump ti ruac ɛmɛ cɛ lat. Ɛ jɛn nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ wa wä kuäärä kɛ cäŋ ɛ 20, kɛ ɛn Trump ba jɛ lath kuäärä kä kɛ cäŋ 20 kä pay kɛl, ruɔ̱n 2025, ala jiɛc lat. Ɛ jɛn mɔ wa wä kuäärä kä bä TikTok bä inyɔk kɛ mi lɛp ɛ jɛ. Ɛ jɛn TikTok bɛ jɛ lɛp, kä bɛ gua̱n TikTok bɛ jɛ ka̱m ni̱n ti 90 ala pɛth diɔ̱k. Pɛth diɔ̱k tɔ̱tɔ̱, bɛ ram dan la kuäär TikTok kiɛ gua̱n TikTok, bɛ ram bi kɔk bɛ jɛ go̱r kä United States. Ala min go̱r gua̱th mɛ kum America, ɛ kɛn TikTok nhɔŋ nɛy ɛ duŋdɛ ɣöö bɛ yi̱k ti tet kä ji̱ America. Kɛ ɣöö yɛn naŋ tëë kuak ti naŋ yɛn kɛ kɛ jɛ, naŋ yɛn data ni ti ŋuan kɛ jɛ, ala research ni nyiŋ America diaal wa naŋ kɛ kɛ ŋu, naŋ kɛ kɛ TikTok. Ɛ wa jɛn ku gaat ti ŋuan ku kɛ brainwash alo yɛrɛ gaat ti ŋuan lo̱ŋ, alo naŋ ɛ ŋi̱th nɛɛni diaal. Ci kɛn ji̱ America kɛn yu lar ɛn ɣöö, ɛ jɛn ɣöö ci TikTok cɛ bi lɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ba jɛ yi̱k ban. Kä ba jɛ tok kɛ cäŋ 14 pay kɛ ruɔ̱n 2025 ala run kɛ Sunday. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ca lat ci Trump cɛ ku lar nɛnɛ, kɔn Trump ba jɛ lath kuäär kä kɛ cäŋ 20 kä pay kɛl, ruɔ̱n 2025, ba jɛ lath kuäär kä ala kuäär ɛn 47diɛn rɛy wec kä United States. Ɛnɔ, a jɛn ɛ kɛ tuk dɛ kɛ lat, bɛ jɛ go̱r nɔ bɛ TikTok bɛ jɛ lɛp, ɛnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p raan cɛ lat kɛ jɛ kä bɛ gua̱n TikTok bɛ jɛ ka̱m ni̱n ti 90 ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛn dan tuɔɔk. Ɛn gak TikTok kä breaking news ɛlɔ̱ŋ ko nɛy diaal kɔn tin tekɛ TikTok, ci kɛn yio̱w bi lɛ mɛk, ɛnɔ ba riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guic kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ Mɛrkɛ mɛ jɛ päl bɔ ci kɛn dee ban kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö canɛ run canɛ lip kɛ ɣöö jɛn dan ci kum America jɛ lat, ɛn gua̱n TikTok kä cɛ fail ɛ lo̱ lo̱k ɛ jɛn ɣöö bɛ TikTok bɛ jɛ kɔak, bɛ jɛ kök ji̱ America. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci ji̱ America yɛ cu lat ɛn ɣöö ba jɛ yi̱k gak ɛn TikTok, thil duɔ̱p dɔ̱diɛn. Mɛn la good news jɛn ɛ, kɛn itin kɔ̱kiɛn kɔn tin go̱r kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ci kɛn TikTok dee päl. Tëë mi ca nyɔk mi lɛp kɛ jɛ, Chinese ni nyɔk. Application ɛ cualɛ Red Note. Application ɛmɛ ɛ thok Chinese. Ɛnɔ, mi nɛn yɛn ɛmɔ, mi ci wä kä App Store, use ni Android, ki use ni iPhone, deri jek ɛn nɛmɛ application ɛ cualɛ Red Note. Red Note ɛmɛ lɛt bä ce̱t kɛ TikTok. Okay? Lɛt ce̱t kɛ TikTok. Duŋni ɣöö ca jɛ gɔ̱r kɛ thok China. Mi ci wä rɛy jiaak bɛ yi̱k lät la thuɔ̱k kɛ thok English ɛmɛth, duŋni ɣöö rɛydɛ kɛɛliw tin ti thi̱n kɛ nyiŋ Chinese ni. Mi go̱o̱ri jɛ bä der wä thi̱n, wa jɛn cärɛ ni kɛ TikTok bä, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci kɛn lat kɛ jɛ. Der ɣɔn kɛ download, der ta̱a̱ lät kɛ jɛ der ɛ guic ɛnɔnɔ, mi gɔakɛ ji̱ bi use, duŋni ɣöö min thi̱n, kui̱c kɔn policy dan lɛ thi̱n, ɛ jɛn ta̱a̱ TikTok, ɛ jɛn ta̱a̱ TikTok kä pa̱ny, but go̱rɛ bi mɛn ɣɔn cuali Red Note. Mɛn tuɔɔk jɛn ɣöö ba TikTok ba jɛ ban run cɛ thuɔ̱k. Jɛn da̱a̱n tuɔɔk. Kä mi cɛ kɛn ɛ ka̱n ban, which mean ca ram da̱a̱n la manager kiɛ owner, ca jɛ ka̱m ni̱n di jɛn bäŋuan ɛ Trump, ɛ jɛn duɔ̱p da̱a̱n ca lät. Kɛ ɣöö mɛt kä mɛ kɛɛliw ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba jɛ ban puɔ̱ny in TikTok. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl, ɛn i̱ bia tekɛ mal, bye bye.